Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. O le a taoto ia sa ma faiga, a o mamalu foi ua opo se i vaeatu le alafa o le Maota. Tulouna ia le paia o usugafono e fia a le atunuu, o mamalu lava mai le vavau e oo lava i le faavavau, e le gafataulimaina foi i se gagana a le Fofoga Fetalai. Nuunuu atu ia i le fatuaiga tausi a faleupolu tofia o le atunuu. I le tulaga aloaia, ou te faatalofa atu ai i lenei taeao fou, faamalo le soifua manuia, faamalo le lagi e mama i le paia o le Palemene. Taoto ia le taulotoaiga o fetu ma le aniva, taoto ia matagi faapea le tau o peau ma le aufolau. Ae faafetai i le Atua ua mafai ona tatou toe fesilafai e ui o le soifua e puleesea, e ui foi i faigata ma luitau sa fetaiai ma le savaliga, a o le aao lava o le Atua sa faamalumalu i so o se mea. E le faigofie le ala aua e tutupu feeseeseaiga pe a ipu niuesea le faamoemoe. E le alofia tiga ma le mafatia o lagona, aua e ese le faiva o le matila, ese foi le faiva o le ofeloa. Peitai, o le Atua o Ia o le alofa mutimutivale. E pei ona molimau Paulo, “Afai e mafaia ia te outou, ia outou nofo lelei ma tagata uma lava.” O le mau lea e soa ai lo tatou valaauina, ia o tatou galulue feoeoeai i le agaga o le faapalepale, le agatonu ma le faatuatua, ina ne i galo ia i tatou o lo o silasila mai le atunuu, o lo o tatalo ma tui mai tua o le paga mo ni faaiuga lelei ma se lumanai manuia o Samoa. O le aso fou, o le taeao fou, o lagona fou, o le malosi fou, o faamanuiaga fou ua topule e le Atua mo i tatou i lenei laolao. Ia o tatou savavali i le ala tonu e tau ia te Ia, ona atagia lea o le alofa ia i tatou e faatino ai le tatou tautua ma le faamaoni mo nai o tatou tagata. Lalafo e le Atua lenei taeao, ua fai mai le upu a le Tusipese a le EFKS, “Na o oe e lelei ai lenei aso ua e aumai.” Alofagia e le Atua usugafono uma a le atunuu, faaauupega mai le lagi le tofa ma le uta, ina ia iu lenei aso i le viiga o le Atua. Samoa ma lau tapuaiga i ou tulaga faalupelupeina, i le afua mai mauga tetele seia paia mauga iti, i ou paia faale-Talalelei, i ou mamalu faale-Malo, i sa ma faiga faaleaganuu, nuunuu atu ia. Matou te faatalofa atu i lenei taeao fou i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. Faamalo le folau, faafetai onosai, faamalo le faapalepale. E matou te moomia lava lau tatalo ma lau tapuaiga e maua ai so matou malosi ma so matou manatu e faatino ai le valaauina. Tapuai maia ma le manuia lenei aso. Le paia o le tatou Maota nei, sui o Matagaluega aemaise Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, o nisi foi o le atunuu ua tatou mafuta, e faatalofa atu, malo le soifua manuia, tapuai maia ma le manuia. Manuia tele le usugafono a le Palemene i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malelega mai Le Ao o le Malo. Tusi mo le Fofoga Fetalai. E tusa ai ma le Mataupu 59 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, ua ou tuuina atu nei le Maliega i le Fono Aoao Faitulafono na te iloiloina ai le Tulafono Tau Faaofi ua faaalia i inei: Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026. TUUINA ATU i lou nei lima i lenei aso 26 Me 2025. Sainia: Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, O Le Ao o le Malo. Saunoaga ua maliu. Ou te faasilasila atu i le paia o le Palemene le tuumalo ai o le Afioga ia Honourable Faumuina Tiatia Faolatane Liuga i le aso 7 o Mati 2025. O le Afioga ia Honourable Faumuina Tiatia Faolatane Liuga e fa Paeaiga sosoo o le Palemene na avea ma sui usufono o le Palemene. Na uluai filifilia e avea ma sui usufono o le Palemene mo le Itumalo Faaalaalafaga o Palauli le Falefa i le Paeaiga Lona XIII o le Palemene mai le tausaga e 2001 seia oo i le tausaga e 2006. Na toe filifilia mai e lona itumalo i le Paeaiga Lona XIV mai le tausaga 2006 seia oo i le tausaga e 2011, Paeaiga Lona XV mai le tausaga e 2011 seia paia le 2016, ma le Paeaiga Lona XVI mai le tausaga e 2016 seia oo i le tausaga e 2021. Sa tofia foi e avea ma Minisita o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese mai le tausaga 2001 seia oo i le 2006. 2. Minisita o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga mai le tausaga 2006 seia oo i le tausaga 2011. 3. Minisita o Tupe mai le tausaga 2011 faagata mai le 2016 ma faamavae mai ai lona tofi Minisita i le aso 16 o Aperila 2014. Ma le 4. Minisita Lagolago o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga mai le tausaga e 2014 seia paia le tausaga e 2016. Sa galue foi o ia i nisi o Komiti Faa-Palemene i le Paeaiga Lona XV mai le tausaga 2015 seia oo i le 2016 sa avea ai o ia ma Sui Usufono o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa, Sui Usufono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi ma le Sui Usufono o le Komiti o le Soifua Maloloina, Galuega Tau le Va Fealoai, Mataupu Tau Lotoifale ma Atinae o Afioaga ma Agafesootai. Paeaiga Lona XVI mai le tausaga 2016 i le 2021 sa avea ai o ia ma Sui Taitaifono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. O le Afioga ia Honourable Faumuina Tiatia Faaolotane Liuga o se Sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata HRPP. Ou te faasilasila atu foi le tuumalo ai o le Afioga ia Honourable Aeau Peniamina Leavaiseeta i le aso 5 o Me 2025. O le Afioga ia Honourable Aeau Peniamina Leavaiseeta e ono Paeaiga o le Palemene na avea ai ma Sui Usufono o le Palemene. Na uluai filifilia e avea ma Sui Usufono o le Palemene mo le Itumalo Faaalaalafaga o Falealupo i le Paeaiga Lona IX a le Palemene mai le tausaga 1985 seia oo atu i le tausaga 1988. Na toe filifilia mai e lona itumalo i le Paeaiga Lona X mai le tausaga 1988 seia oo atu i le tausaga 1991. Paeaiga Lona XIII mai le tausaga 2001 seia oo atu i le tausaga 2006. Paeaiga Lona XIV mai le tausaga 2006 seia taunuu atu i le 2011. Paeaiga Lona XV mai le tausaga 2011 seia oo atu i le tausaga 2016 ma le Paeaiga Lona XVI mai le tausaga e 2016 seia taunuu atu i le tausaga e 2021. O le Afioga ia Honourable Aeau Peniamina Leavaiseeta sa avea o ia ma Fofoga Fetalai o le Palemene i le Paeaiga Lona X mai le tausaga 1988 seia oo atu i le tausaga 1991. Sa galue foi o ia i nisi o Komiti Faa-Palemene i le Paeaiga Lona IX mai le tausaga 1985 seia oo i le 1988, sa avea ai o ia ma Sui Usufono o le Komiti o Faamatalaga o Tupe a le Malo. Paeaiga Lona X mai le tausaga 1988 seia taunuu atu i le tausaga 1991, a o avea ai ma Fofoga Fetalai, sa ia tauave faatasi ai ma tofiga o le Taitaifono o le Komiti o le Maota, Taitaifono o le Komiti o Tulafono Tumau ma le Taitaifono o le Komiti o Faalapotopotoga ma Iuni Faa-Palemene. Paeaiga Lona XIII mai le tausaga 2001 seia aulia le tausaga 2006, sa avea ai o ia ma Taitaifono o le Komiti o Fefaatauaiga, Pisinisi ma Alamanuia, Sui Taitaifono o le Komiti o le Soifua Maloloina ma Galuega Tau le Va Fealoaloai, Sui Taitaifono o le Komiti o Tofiga Faapitoa, Sui Usufono o le Komiti o Faamatalaga o Tupe a le Malo ma le Sui Usufono o le Komiti mo Mataupu Tau Faiga Palota. Paeaiga Lona XIV mai le tausaga 2006 seia oo i le 2011, sa avea ai o ia ma Taitaifono o le Komiti o le Soifua Maloloina, Galuega Tau le Va Fealoai, Mataupu Tau Lotoifale ma Atinae o Afioaga ma Agafesootai, Sui Usufono o le Komiti o Galuega, Sui Usufono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi, Sui Usufono o le Komiti o Mataupu Tau Faamasinoga, Leoleo ma Falepuipui ma Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Sui Usufono o le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa ma le Sui Usufono o le Komiti o Faalapotopotoga ma Iuni Faa-Palemene. Paeaiga Lona XV mai le tausaga 2011 seia oo mai i le 2016, sa avea ai o ia ma Sui Taitaifono o le Komiti o le Soifua Maloloina, Galuega Tau le Va Fealoai, Mataupu Tau Lotoifale ma Atinae o Afioaga ma Agafesootai. Sui Taitaifono o le Komiti o Faafoega Tau Pulega a le Malo ma Ofisa Faavae. Sui Taitaifono o le Komiti o Oloa Gaosia Tulaga Muamua, Mataupu Tau Pisinisi, Alamanuia ma Leipa ma le Sui Usufono o le Komiti mo Ofisa o le Palemene. Paeaiga Lona XVI mai le tausaga 2016 i le 2021, sa avea ai o ia ma Sui Usufono o le Komisi Faa-Palemene ma Sui Usufono o le Komiti o Tulafono Tumau ma Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. O le Paeaiga Lona IX mai le tausaga 1985, 1988 ma le Paeaiga Lona X mai le tausaga 1988 – 1991 sa avea ai ma Sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata HRPP. Paeaiga Lona XIII mai le tausaga 2001 seia oo i le 2006 sa avea ai o ia ma Sui o le Vaega Faaupufai o le SNDP. Paeaiga Lona XIV mai le tausaga 2006 seia oo i le 2011 sa avea ai ma Sui Usufono Tutoatasi. Paeaiga Lona XV mai le tausaga 2011 seia oo atu i le 2016 sa avea ai ma Sui o le Vaega Faaupufai o le Tautua. Ma le Paeaiga Lona XVI mai le tausaga 2016-2021 na toe avea ai ma Sui Usufono Tutoatasi. Na faamavae aloaia i totonu o le Palemene i le aso Faraile 29 o Ianuari 2021 a o lumanai ai le faataapeina o le Paeaiga Lona XVI i le aso 3 o Mati 2021. Ia, avea ia lenei avanoa taua e fai ai le leo o le Fofoga Fetalai ma Sui o le Palemene e momoli atu ai faamaisega ma faamafanafanaga i Afioga i Faletua, o nofo-a-alo, o aiga, o afioaga ma itumalo ona o mafutaga motusia ma Afioga i sui usufono mamalu ua valaau i ai le Atua e ala i le malaga a le maliu ma le oti. E tusa ai o aga masani a le tatou Maota nei, ou te valaau atu ai ma le agaga maualalo i le paia o le Palemene, ina ia tatou tutulai faatasi ma au mo se minute e tasi e faailoa ai lo tatou faaaloalo i Afioga i sui usufono mamalu ua fai i lagi le folauga. Faafetai. Saunoaga Faa-Minisita a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ou te tapa lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo lau Saunoaga Faa-Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afifio Minisita o le Kapeneta, afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma sui usufono mamalu uma o le Fono Faitulafono. Le tapuaiga mau i Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo faapea Sui o le Fono a Sui Tofia. Le afio o le Faamasino Sili, le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa faapea alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Ua tatou faatasi foi ma Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Ae faapai atu foi ma le faaaloalo i le faafofoga tapuai mai a le atunuu aua le paia o Tama ma Aiga, o Aiga foi ma Tama. Le mamalu o le usuga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le nofo tapuai o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai i le alofa o le Atua ua tatou taunuu mai i lenei aso na atofa e toe usuia ai ma faaauau galuega a le Palemene o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le autu o lenei folasaga faa-Minisita, o le fofola lea o se faamoemoe o le Malo i galuega tuua a le Palemene ma nisi o Tulafono o lo o fuafua mai, aemaise le Tala Faatatau o le Tupe o le 2025/2026 lea ua taatia i le tatou Pepa o Galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, na faamaea le tatou fonotaga talu ai nei ia Mati, sa tatou pasia ai Tulafono Toe Teuteu o le Faavae ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lo o i ai pea i le tatou Laulau-a-Fono Tulafono Toe Teuteu o le Faavae e faasino i le 10% o sui usufono tamaitai ma isi teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota. Ia, faapea foi le Tulafono mo le Tuueseese o le Matagaluega o Leoleo ma le Matagaluega o Falepuipui. O le tatou Tulafono Toe Teuteu o le Faavae na tatou pasia i le tatou Fono talu ai, na tuuina atu e le Itu Agai i le Faamasinoga i se mau sa le tatau ona palota le Fofoga Fetalai i le Tulafono o le suiga o le Faavae lea e moomia ai le 2/3 o sui usufono uma o le Palemene. Na teena e le Faamasinoga le mau a le Itu Agai ma faaauau le faamamaluina o le suiga o le Faavae lea i mataupu tau Faamasinoga i le aso 7 o Aperila o le tausaga lenei. Ua toe faaulu le toe talosaga po o le appeal a le Itu Agai mo le mataupu lea, ma ua i ai nei i luma o le Faamasinoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu e sao pe a ou faapea atu, e le i taoto i se taotoga lelei le faaiuga o le tatou fonotaga talu ai. Ua faamauina i le talafaasolopito o le Palemene o Samoa se tulaga uiga ese, o le lua o ni lafo o le le faatuatuaina na faatulai e agai i le Palemia ma le Kapeneta. I le lua o vaiaso o le tatou Fono talu ai ia Mati, ia, lea sa tatou pasia ai Tulafono Toe Teuteu o le Faavae ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Sa le i mafai ona faaauau le auiliiliga o le Tulafono Toe Teuteu o le Faavae e faasino i le 10% o sui usufono tamaitai ma isi teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota, ia, ma le mataupu i le tuueseese o leoleo ma falepuipui. Ma o lo o i ai pea i luga o le tatou Laulau-a-Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na felautoai lau Afioga ma sui o le Kapeneta i le mataupu ua le faatuatuaina le faatautaiga e lau Afioga o le Palemene. Ae peitai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou maua sou finagalo faaalia e ala i se tusi, ina ia tatou taumafai e galulue faatasi e faaauau le galuega a le Palemene i le agaga o le fefaamagaloai ma le feoeoeai. Ailoga ia aisea o le a tali tualima ai se na faatofalaiga matagofie. Aua o le agaga o au nei ma le Kapeneta, ia, e tapena mai lava mataupu e faasolo mai i le Palemene aua le auaunaga faale-Malo na tofia mai i ai tatou uma o sui o le atunuu. Ae peitai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Palemene, talu mai le tatou Fono talu ai, e le natia pe pogisa foi le faafogafoga ma le silasila a le atunuu i nisi o faaaliga a le Taitai o le Itu Agai, faapea foi le sui usufono o le itumalo o Gagaifomauga 3, po po o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le FAST i le tatau ona faataape le Palemene ma toe saili se finagalo o le atunuu e ala i se faiga palota tele. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le tatou Palemene, ua faalua ona tatou asa lafo o le le faatuatuaina i le tatou Fono talu ai. Faatu mai le lafo muamua e le Taitai o le Itu Agai, teena e le sui usufono mo Gagaifomauga 3 ma sui usufono e 19, tafea le lafo. Faatu le lafo lona lua e le sui usufono mo Gagaifomauga 3 ma lana Vaega, teena e le Itu Agai, tafea le lafo, ma o lo o faaauau mai ai pea le Faigamalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ou folasia lava i luma o le Palemene i le tatou Fono i le amataga o le tausaga lenei, e faia lava e le Palemene le faaiuga o le faamuta po o le faaauau o le Faigamalo lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, o lo o tumau pea lena mau ia te au ma le Kapeneta, e faatino le finagalo o le Palemene i luga o le fuainumera fulisia e ala i se palota. Ma ou te manatu, ma e le o se mea foi e faigata ona faitau, e pau le auala e maua ai se numera fulisia o le Maota e faamuta ai le Faigamalo lenei pe a tutu faatasi le Itu Agai ma le isi Vaega lea o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Le auala lea, fai manino ma faamaumauina i le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou oo mai ai lea i le mataupu tupito o le fonotaga lenei, le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, o le faagasologa o se Tulafono Tau Faaofi mo se Tala Faatatau o le Tupe mo le tausaga faaletupe, o se mataupu o le faatuatuaina o le Faigamalo, confidence. E ui e le o maioio i le Tulafono Faavae le tulaga lea, ae o se faiga masani, convention i Malo faatemokarasi. A pau se Tala o le Tupe, o se faailo foi lena o le le faatuatuaina o se Faigamalo. Ma o lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faasilasila aloaia ai i le Palemene, a pasia le Tala o le Tupe ua i le Laulau-a-Fono, Tala o le Tupe mo le 2025/2026, a pasia, e faaauau le Faigamalo lenei. Ae a le pasia pe tafea le Tulafono o le Tala Faatatau o le Tupe, ona tatou faagasolo loa lea i aiaiga o le Tulafono Faavae e faataape ai le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia pai puupuu lava i le tulaga o se tapenaga mo se palota faafuasei. Aua o le tulaga masani o faiga palota i le maea o se Paeaiga, e 3 masina e faagasolo ai tapenaga mo le faiga palota, e aofia ai le aso e faataape ai le Palemene. Afai o le a pau le Tala o le Tupe, e i ai ni toa ogaoga e lua e ono le mafai ai ona fai se tapenaga mo se palota tele i totonu o le 3 masina. O le toa muamua, ia e le o po se lilo o lo o faagasolo le faafouina o le resitala o a tatou lola palota. Ua logo mai e le Ofisa o Faiga Palota ua ausia le 52% o resitala i le tulaga aoao, ae o lo o i ai itumalo e le i ausia le 50% o a latou lola. Ma o lo o i ai foi nisi o itumalo e le i ausia le 30%, ia e aofia ai ma tatou itumalo tetele i le Vaimauga ma Faleata. O le lona lua o toa, o le aiaiga i le Tulafono o Faiga Palota o lo o i ai nei, i le tatau ona resitala sui tauva o faiga palota i le 6 masina i luma mai o le aso palota, 6 masina. E feteenai lena aiaiga ma le Tulafono Faavae o lo o aiaia ai e 3 masina e tapena ai se faiga palota tele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, e faigata ona faagasolo tapenaga masani mo se faiga palota i luga o le Tulafono o lo o i ai nei. Ma o le a moomia ai le tuuina atu o mataupu o faiga palota mo ni faatonuga faale-Tulafono mai le Faamasinoga Maualuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, o le isi vala taua pe a faapea e pau le Tala o le Tupe, pe faapefea ona faatupe auaunaga a le Malo mo le tausaga faaletupe fou. O aiaiga o le Faavae o lo o i ai, e faatulaga le 25% o le Tala o le Tupe o le tausaga o lo o faagasolo nei e faaauau ai galuega a le Malo. Ae peitai, i le toa lea ua i ai i le mafai po o le le mafai ona tapena se faiga palota i totonu o le 3 masina, ma manaomia ai se taimi faaopoopo, e ono le lava le 25% o le Tala o le Tupe e faaauau ai galuega po o auaunaga a le Malo, ae le i pale mai se faigamalo fou i le maea ai o se palota tele. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ui i sou finagalo ma se matou foi agaga e faaauau le tatou galuega, ae tatou faagasolo ia i ala o mea ma i tulaga manino le galuega a le Palemene, po o fea o le a taoto i ai se faatofalaiga a sui usufono mamalu o le Fono Faitulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o le Palemene, le tapuaiga a le atunuu, ua tapena mai e le Malo le tatou Tala o le Tupe Faatatau mo le tausaga 2025 i le 2026. A ua faapena foi ona tapena pe a faapea o le a tatou faataape Ia manuia le Fonousu a Samoa, lau Afioga, soifua. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ou te faamalulu atu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai Ou te tulai atu e ma lau Afioga i le Sui faatu le Palemia. lafo. Ou te tulai atu e faatu le lafo lau Afioga, Ina ia faataatia nei i le Laulau-a-Fono a le Palemene le saunoaga a le Tamaitai Ia, lea ua Palemia. faatu mai le lafo e le Sui Faaaloalo lava. Palemia, ia lea ua tulai foi le Taitai o le Itu Agai. O e finagalo i ai E tatau saunoaga ona le ou Ioe. faatuina le lafo lau Afioga mai le Itu Agai, ina ia faataatia le saunoaga a le Palemia i le Laulau-a-Fono mo le tatou talanoaina. O mataupu uma ia na saunoa i ai le Palemia, ua faalua ona tatou omai ai, matou te le taliaina saunoaga a le Palemia. Ia, o lea ua faaluaina le lafo ma ua faataatia i le Laulau-a-Fono. Ia, e i ai se taimi e talanoaina ai i le Palemene i le lumanai. Lafo o le Taitai o le Maota e tusa ai ma le Tulafono Tumau 47. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ou te tulai atu e faatu le lafo, Ina ia tusa ai ma Tulafono Tumau 47, ia faaauau mai Galuega Tuua a le Fono Aoao Faitulafono mai le tauaofiaga o le 2024/2025 i le tauaofiaga lenei o le 2025/2026 e pei ona tusia i le Pepa Faaopoopo o Galuega 2025/2026 Nu.1. Faalua, le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o Tupe, Minisita o Galuega Tetele, Minisita o Faalapotopotoga a le tatou Malo. Fesili: O le a faamaonia le lafo? E finagalo i ai saunoa ma le ioe. Aveese le leai, ua manumalo le ioe. Lafo o le Komisi Faa-Palemene. Tulai mai lau Afioga i le Sui Taitaifono o le Komisi Faa-Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faamaonia e lenei Fono Aoao le Tofia o le Afioga ia Honorable Mulipola Anarosa Ale Molioo e avea ma Sui Usufono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi e suitulaga e le Afioga ia Honorable Toelupe Maoi Autele Poumulinuku Onesemo. O le lafo lea ma le faaaloalo lau Afioga. Faalua e le Minisita o Leoleo faapea foi le sui o Aana Nu.1 faapea foi le sui usufono o Falealili Nu.2. Fesili po o le a faamaonia le lafo. E finagalo i ai saunoa ma le ioe. Aveese le leai, ua manumalo le ioe. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauga o Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 Lona faitauga muamua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i lona faitauga muamua. Faalua, Minisita o Galuega Tetele, Minisita o Faalapotopotoga a le Malo, Minisita o Leoleo. Fesili po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i lona faitauga muamua. O e finagalo i ai saunoa ma le ioe. Aveese le leai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tulai ma le faaaloalo. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui E tusa Taitai. ai ma tatou Tulafono Tumau o le Maota, ona e faalogologo atu ma le totoa e tulaga ese foi lenei taeao e tusa ai ma le saunoaga a le Afioga i le Palemia i lana saunoaga faa-Minisita ua aumai ai le faasilasilaga o le Tala Faatatau Autu o Tupe o se mataupu tau le faatuatuaina o le Malo, confidence issue. O le mea la lea, e talosaga i lau Afioga ia pe tapa foi sou finagalo i lalo o Tulafono Tumau o le Maota 93 ma le 94, ona e foliga mai e tatau ona tatou alo atu i se palota tauvalaau e faamanino ma faamaoti ai le mataupu lea ona o le issue of confidence pei ona saunoa le Afioga i le Palemia. O le tulai atu lea ma le agaga faaaloalo. i sou finagalo. Ia, o lea ua aumai lou finagalo lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ma a fua i siufofoga o le tatou lafo, ia atonu o lea ua i ai se finagalo o le Maota i le tatou mataupu lea ma le teena o le Tala o le Tupe. Ae i ai lau talosaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e moni ua ou faasilasila o le mataupu lenei o se mataupu e faailoa ai le faatuatuaina o le Faigamalo. Ia tatou lafo le le faatuatuaina lea sa fai i lalo o le aiaiga o le Faavae. Ia, sa aumai lava mafuaaga e faavae ai na lafo. O le mataupu lea o lo o feagai ma le Palemene lau Afioga, o le Tulafono o le Tala Faatatau o le Tupe, lea tatou te le i faalogo po o le a se folasaga o lo o i ai, e fua i ai le talia ma le lē talia. Ma o eseesega na o le taunuuga o mataupu o le le faatuatuaina lea e oo mai i luma o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai sou manatu po o le Kapeneta e taofia le finagalo o le Maota, ae tau o lenei, mo faamaumauga o le tatou Palemene, ia, se i fai se tatou tala puupuu i mafuaaga e teena ai. Ia ona aumai lea o le lafo i lau Afioga matou te talia. Ae o le mea lea o le fai o se faaiuga e aunoa ma le oo atu o se faamatalaga i mafuaaga o le teena o le Tala o le Tupe, ou te manatu lau Afioga, ia, e leai se amiotonu o lo o i ai, ma e ao pea ona faamau po o le a le mafuaaga ua faapea ona i ai le finagalo o le tatou Maota. Ia na o le pau lea o se talosaga, ae le fai ai, o le mea lava e i ai le finagalo o lau Afioga ma le finagalo o le Palemene, ia, ua matou tapena lava i so o se itu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Tulai mai le Sui Lau Taitai o le Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei lava ona ou fai atu, o le tapa o sou finagalo, ona e le o manino mai tatou Tulafono Tumau, po o le faitauga muamua po o le faitauga lona lua po o le faitauga lona tolu e agavaa ai le palota tauvalaau. O le mea lea sa ou tapa ai sou finagalo i le tulaga lea, po o le faitauga muamua, po o le lua po o le tolu. Ia pei o le toe faaopoopo atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Fofoga Agai. Fetalai, o le faiga lea ua tatou alu ai i le taeao lenei, o le faiga tonu lava lea na matou faia i le 1982. E pei lava ona ou fai atu e faalua ona tupu le mea lea ua faatolu i le taeao lenei. Na ona aumai lava o le lafo lea ona tulai atu lea o le Palemia i lena taimi e faamolemole e leotele atu le leai. Ia lea na ala ai ona oomi loa logo ma faitau loa, ae le i faitaua le Tala Autu o le Tupe. O le mea e leai se mea e tau fai ai fua lena mea. Afai tou te toe omai ina ua uma le faiga palota, ona outou toe omai lea toe fai le tou budget. Ae afai foi e sui se isi faigamalo, ona omai lava lea o latou fai le latou paketi. A o le tulaga ia, o lea e saolele lava le faagasologa o lo o faagasolo ai tatou galuega i le taeao nei, ua tatau ona fai le palota tauvalaau. Faafetai. Ou te iloa o lea ua manino le… Ia se i tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ua tulaga ese foi lenei taeao ma le mea ua oo i ai le faatofalaiga ma le talanoaina o le tatou Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o i ina le faatonutonufolau o le Maota Fono lenei. Matou te le aoaia foi e Laupua Tamafaiga, o lea e sosolo lava le tatou mataupu i tulaga sagatonu o le Faavae ma le Tulafono Tumau. Afai nei e toe ave se avanoa e toe fai ai nisi talanoaga ae le o aiaia i lalo o le Tulafono Tumau ma le Faavae, ua tatou soli Tulafono i taimi faapenei. Ae na ona matou faapena atu, matou lalago le mataupu o lea ua saunoa i ai le Itu Agai, fua i lau faafofoga, po o le ioe po o le leai, ona matou fesiligia lea, tatou o i le mea amiotonu, tuu i ai ma le mea lea e saunoa i ai le Afioga ia Fiame, po o fea o taoto i ai le finagalo o le Maota, ona maua lea o le amiotonu o le aso. O si au tautaulemau lea e fesoasoani atu i lou Nofoa. Ua faamalo saunoa. Ia se i tulai mai le Minisita o Galuega o lea o le a fai atu le faaiuga a le Nofoa. Ia, e puupuu foi lava si matou tala. E piiama foi i le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ona o lea ua leai, a o lea e le i manino le Tala o le Tupe po o le a tulaga e mafua ai ona aumai le leai. O le amiotonu lava lau Afioga lea e tulituli atu. Tusa o lea ua polokiki le leai, ae le o malamalama i le Tala o le Tupe e fau mai ai se lagona. E pei o le mea lena, ae malo le faatoatoa i lau Afioga. O matou ia, e leai lava se matou popole i ai i le mea lea, ua matou iloa lelei le tulaga e i ai. Ae na pau lena o le mea, aumai i le amiotonu. E le i faitaua le Tala o le Tupe a o lea ua aumai le leai. Ma le faaaloalo lau Afioga. Ia faafetai, malo lava saunoa. Sa tuuavanoa atu lava le Nofoa e faaali foi outou finagalo. Lau Afioga i le Sui Palemia, o lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa. Ou te faamalulu atu i lau Afioga, ae se i avatu sina tala puupuu lava lea i lau Afioga. O lau vaai atu o lena o le a e alo i lau faaiuga, ona o lea ua saunoa le sui usufono, le Sui Taitaifono o le Itu Agai, faapea o lea ua tatou agai loa i le Tulafono lea o le 92 ma le 93, o le tulaga o le faiga palota lau Afioga. Ae matau atu, ua pei ua fai sina tatou televave i luma i le faiga palota, a o lea o lo o taoto le talosaga a le Palemia i lana saunoaga, se i tatou talanoa teisi i le anoliu o le aso. O le tau faatalatala lea o le tulaga o le paketi, ona o lo o i ai aafiaga, o lo o i ai aafiaga o le tatou atunuu i mea faapenei. E leai o lea ua taoto le finagalo o le Palemia ma lenei Itu. Ae lau Afioga, e ao ona faafofoga le atunuu i le tapenaga a le tatou Malo. A o lea ua fai le ioe, ae le o silafia le tulaga o lo o afifi atu i totonu o lenei Tala Faatatau o le Tupe, o lo o i ai faamanuiaga mo le atunuu. Ona o lea ua manatu i le itu faapolokiki, ae ua le silasila i le tulaga o le aafiaga o le atunuu. O le tatalo lea ma le faaaloalo tele lau Afioga, ae ou te teena le palota tauvalaau lea, ona o lea e le o taoto lelei le faagasologa o galuega faaletulafono. E ao ona manino le tulaga lea lau Afioga, ia ona faatoa tatou oo loa lea i le isi tulaga. Ma le faaaloalo lava. Faafetai ua lelei o lea ua tuai lava le faaiuga a le Fofoga Fetalai o lou tutulai soo mai. Ia, e puupuu lava ona pei o au lea na laga atua le mataupu. Ia, saunoa. Ma le agaga faaaloalo. O le Tulafono Tumau 93 ma le 94, pau lava le mea la e aumai ai, a uma ona aumai le fesili, avatu le finagalo o le Maota. Afai e faafofoga atu e tele le leai i lo le ioe, e mafai la ona talosaga se palota tauvalaau. O lea ua uma ona aumai le fesili, o lea ua faafofoga le Maota ua aumai foi le finagalo o le Maota, e leotele atu le leai i lo le ioe i le matou faalogo atu i inei i le Itu Agai. O lea la e fai mai le Tulafono Tumau 94, e agavaa o le talosagaina se tatou palota tauvalaau. Ae faafetai o lea ua tulai mai le Afioga i le Taitai o o i le FAST, le Taitaifono, o le sui usufono mamalu mai Gagaifomauga 3, o lea foi ua aumai lona finagalo i le mataupu e pei ona avatu. Faafetai le tofa lena e tausi ai le Maota. Ia, ou te iloa o lea ua manino le… Ua ou manatu, e faamalulu atu. Talosaga i le Fono talu ai ou te fia talanoa, a o lea foi ua e teena. Ou te talitonu o le vaitau lenei, o le vaitau o le faaaliga o mafaufauga. Ia. E leai se isi e ita i ia tulaga. Pau o le mea, sa faapea e tuu le avanoa se i lauga faamavae uma sui usufono o le Maota. Ia, a o le i… Ia o lea o le a le lauga isi sui usufono ia i le Tala o le Tupe, ae sa tatau ona tuu le avanoa se i talanoa lelei ma lauga sui usufono i itumalo. Ia, ae o le a le afaina. Faafetai i le tofa. O le matau atu a le Nofoa… Sa tatau ona lauga faamavae uma tagata o le a le toe omai. Ia e pei o le agaga lea lau Afioga. Ia, e lelei lava le faamanino atu pea o le… Ia se i tulai mai le sui usufono. Ia, Maulolo. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o le avanoa mulimuli lea faamolemole avatu loa le faaiuga a le Fofoga Fetalai. O lenei e tau fetuunai malie se lagona e pei ua faateia foi i lenei ituaso. Pau lava le mea lea ua O lea ua i ou aao, fesoloai ai au pepa ma kuatele. E pau lava le mea lea ua vave ona oso mai i le taofi i le aso i le taimi lenei, o le matua a le EFKS, o le tau o le avea ma soo o Iesu. Tele luitau ma fita e feagai, o le avea ma sui usufono o le Palemene, o le tele ia o luitau e feagai ma tatou. A lea ua iloa i le aso? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a oo ina lutaluta le gataifale i upu taoto a le soalaupule o le Maota lenei, toamaga i lau Afioga ma lau faatofalaiga. Faafetai i le Tamaitai Palemia ua e saunoa, le loto fefaamagaloai o mea na tutupu talu ai, lea ua toe tulai mai lau Afioga. E le o se faataimuaga lelei lea mo lenei aso. Lelei ma masei o le aso lenei, lea ua faafofoga Samoa ma faatalitali le a lau faaiuga o le a fai. Saunoa le Sui Taitaifono o le Itu Agai le alii Loia, e le o manino le Faavae i le Tulafono le ituaso e fai ai le palota tauvalaau. O le a le uiga? O le faautautaga tatau ma le faatofalaiga loloto a lau Afioga lea ua faamoemoe i ai le Fonousu a le Palemene i le aso lenei. Atonu o le mea lea na toe tafa ai le finagalo o le Tamaitai Palemia, maua le loto faamagalo i lau Afioga, e leai se isi e atoatoa. Fai mai Iesu, a e manatu lava e leai sau agasala, sau e togi lau maa i le fafine lea agasala. Le paia ma le mamalu o le Palemene, lo tatou valaaulia faa-faipule, o le toe fono lenei o le 5 tausaga. E le i lava ea ia 4 tausaga o tatou fefulitua ai? A faapefea le tapuaiga a Samoa? A faapefea? Talofa e! Talofa e i le atunuu. O upu e masani ai le vaogagana faatufugaga a le aufaufale fai mai, o le toe ta lava a le tufuga faufale, e 2 lava mea e maua ai, a le mau le fao, e pio. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le pio ma le mau o le fao, na i ou aao. Na i ou aao ua lafo atu le faatuatuaga o Samoa lale tapuai, lau faaiuga i le aso lenei. Faauma atu ai lea o se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, la le faatali mai si o matou itumalo, lea ua vaai atu i le Tala o le Tupe, $1.8 miliona sa tatou folafola, folafola i le amataga o le Paeaiga, faasoa atu, lele ua aumai. A ua le taunuu nisi folafolaga, a o si auna i'a se i namu lalaoa ai le tapuaiga a Samoa. Manuia le Fonousu i lenei aso. Ia, o lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa, toe pau lea o le tatou sui usufono sa tuu atu lava le avanoa ina ia fale pea le tofa ma le faautaga, tatou talatalanoa ma faaali mai pea finagalo o le Maota. Aua o le saofai atu a le Fofoga Fetalai, e faalagolago atu i le paia o le Maota po o fea e i ai le faatofalaiga. Ae faafetai i ai Tuisamau, Ia, e le i i ai se mea na ma eseese ai ma le Palemia, e faamalulu atu, o lea lava e maua le fefaamagaloai i luga o tatou o taitai o le atunuu. O le mea lea e faamalulu atu ai Tuisamau, e leai o lo o sologa lelei lava mea uma a le Fofoga Fetalai ma le faigamalo, ia ma le Palemene. O le tatou mataupu, o lo o faagasolo lava i alafua o le Palemene pei o tatou Tulafono Tumau. O le mataupu foi i luma o le Laulau a Fono i le taimi o le lafo, o le lafo o le Tulafono Tau Faaofi a le Minisita o Tupe, e le o se mea na oso faafuasei pe faafuaveta, o le lafo na tuuina mai i totonu o le Palemene ina ia fai i ai le finagalo. Ma o tulaga masani lava ia o le Palemene, ia e avatu le fesili ona tuuina mai lea o le tali a le Palemene, o le tali lena e fai mo tatou. Peitai o lea ou te faalogologo atu, ia e le o mautinoa foi i le faalogo a le Fofoga Fetalai le toatele. E toatele foi lea itu, toatele foi lea itu. Ia o le agaga lena. O le tulaga i le tasi lea mea na oo i ai saunoaga a nisi o sui usufono, o le faitauga muamua. Tasi lea mea sa sailiili e le Fofoga Fetalai mai le tele o fonotaga talu ai. O le 1982 i le Tala o le Tupe o le 1982, o le faitauga muamua lava o le tupe na pau ai le faigamalo i lena taimi. Ia o au sailiiliga, e le o faataga saili. Ou te saili ina ia i ai ni mau lelei aua le Maota, aemaise ai foi le faafogafoga mai a le atunuu. O le ala lena e le mafai ona ou avatua se faaiuga faapea o se faaiuga ua fausia e le Fofoga Fetalai i sona ia lagona. O lea ua saunoa manino le Tamaitai Palemia i le mafuaaga, aua tasi lea mea na ou fesiligia i le matou fono a le Komiti ananafi, o fea ea e sau ai le Tulafono a pau le Tala o le Tupe ua pau se faigamalo? Lea na saunoa manino le Tamaitai Palemia, convention ua masani ai faiga faa-Palemene a le lalolagi ia ma le Malo o Taupulega e aafia ai ma tatou. O le ala lea, e le o laitiiti la le tapenaga a le Fofoga Fetalai i le tulaga o mea faapenei. O le mea lea, ia, ou te faamalulu atu, e le i maea le galuega o le talia po o le lē talia o le lafo faatu a le Minisita o Tupe. Ia, o le mea lea ua ou manatu ai, o le a fai se tatou palota tauvalaau, o i ina e manino tonu ai lava finagalo o le Maota lenei. O i ina tonu lava e manino ai finagalo. Ia ona aveese ai lea ma tatou nisi lagona. Ae ua ou manatu, ia, e sili lea ona o lea ua le o mautinoa i le faalogo a le Fofoga Fetalai po o ai e malosi, po o ai e manuia, a o ai e tetee. Ia o le uiga lena o se faaiuga a le Nofoa. O le mea lea ou te tapa lau Susuga Failautusi, ta le logo ia logo uma sui usufono mamalu o le Palemene o le a fai le tatou palota tauvalaau. Ia, faafetai o lea ua logo mai e le Failautusi o lea ua atoa uma tatou sui e 52 i totonu o le Palemene. O le fesili, o le a faamaonia le faitauga muamua o le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026, o e lagolagoina, tutulai mai. Honourable Fiame Naomi Mataafa. Honourable Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Honourable Lautimuia Uelese Vaai. Honourable Olo Fiti Afoa Vaai. Honourable Leatinuu Wayne Sooialo. Honourable Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele. Honourable Faualo Harry Jeffrey Schuster. Honourable Lagaaia Tiaituau Tufuga. Honourable Niuava Eti L Malolo. Honourable Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana. Honourable Seuula Ioane. Honourable Mauu Siaosi Puepuemai. Honourable Toeolesulusulu Cedric Pose Salesa Schuster. Honourable Lautimuiamanu Ringo M. Purcell. Honourable Faleomavaega Titimaea Tafua. Susuga Maulolo Tavita Amosa. Mo i latou e teena le lafo, tutulai mai. Honourable Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi. Honourable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Honourable Sala Fata Pinati. Honourable Lautafi Fio Selafo Purcell. Honourable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Honourable Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau. Lealailepule Rimoni Aiafi. Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Peseta Vaifou Tevaga. Faagasealii Sapoa Feagiai. Aliimalemanu Moti Momoemausu Alofa Tuuau. Leaana Ronnie Posini. Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Tea Tooala Peato. Tagaloatele Pasi Poloa. Seuamuli Fasi Toma. Foisala Lilo Tuu Ioane. Fuiono Tenina Crichton. Agaseata Valelio Tanuvasa Peto. Magele Seekati Fiaui. Maiava Fuimaono Tito Asafo. Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Honorable Laauli Leuatea Polataivao Fosi. Honorable Tuuu Anasii Leota. Fepuleai Faasavalu Faimatasua. Honorable Mulipola Anarosa Ale Molioo. Honorable Toelupe Maoiautele Poumulinuku Onesemo. Honorable Leota Laki Lamositele. Manuleleua Paletasala T. Tovale. Masinalupe Makesi Masinalupe. Ale Vena Ale. Lupematasila Galumalemana Tologata Togia Tile Leia. Fuaava Suluimalo Amataga ma Aiono Tile Gafa. Faaiuga o le tatou Palota Valaau, o i latou e lagolagoina le lafo, e 16. O i latou e teena le lafo, e 34. Ou te faasilasila atu ua teena le lafo ma ua faapea ona le faamaonia le Faitauga Muamua o le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026, ma ua faapea ona teena ai le Tala Faatatau o Tupe 2025/2026 a le Malo. E le o se uluai taimi lenei ua tulai mai ai lenei mataupu i totonu o le Palemene. E ui e le o se mea e masani ai le Palemene o le atunuu, ua silia le 40 tausaga faatoa toe tulai mai lea o lenei mataupu. O lea ua taoto le finagalo o le Maota, ma o aga ia a Palemene Temokarasi mo le sailia o faaiuga amiotonu. E le tau faailoa o le taunuuga foi lea o galuega a le Palemene i lenei aso. E le o se mataupu foi o le a ava ai se fogavaa. O le agaga lava ia o le Fofoga Fetalai, o le tu ma le aga faa-Samoa e faavae i le faa-matai. Le paia e o le Palemene, ia tali malu ma fai malu le faiva. O aso e louloua ai le tau ma lutaluta le gataifale, o aso ia e iloa ai le tautai poto. Ua ou manatu o le a tuu atu lenei avanoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo sau saunoaga. A maea, ou te tuuina atu foi le avanoa mo se saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, ona fai ai lea o se tala a le Fofoga Fetalai ae tatou te le i tolopo. Ou te tapa lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo sau saunoaga. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ua maea le faagasologa o le tatou mataupu i ala o mea i le finagalo faaalia o le Maota e tusa ma le Tulafono o lo o i le Laulau a Fono, ia ma ua manino lo outou finagalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lau saunoaga faalaeiau, ia, i le agaga lava o le tatou galulue faatasi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ia, pei ona folasia i le lauga faa-Minisita, o le taunuuga ua tatou oo i ai i lenei taeao, ia, o se taunuuga sa mafai ona tupu, a o lea ua faatino ma faailo ma faamaumauina i faamaumauga a le tatou Palemene. Ia, e talia e le Faigamalo, ioe. Aua o le upu lava lea sa tatou talanoa ai i le amataga o le tausaga i le tatou galuega o lo o faagasolo, o le finagalo o le Palemene e fai ai le faaiuga o so o se faigamalo, e faapena foi le faigamalo lenei. Ma ua matou sauni i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le mamalu o le Palemene mo nei tausaga sa tatou feagai ai mo le galuega. Ia, o a mea na tutupu, ia, tatou tuua i le fola o le Maota lenei. O lea ua taatia lo outou finagalo tatou te faataape ma faamuta le tatou Paeaiga, tatou faia ia o lea. Maea le galuega a le Palemene, lea ua faatino. O le laasaga o le a sosoo ai, ia, lafo maia lo outou faatuatuaga ia te au nei ma le Malo, o le a tauave laasaga e tapena ai sa tatou faiga palota e tauala i se fautuaga mo Le Ao o le Malo, ia po o ni fuafuaga foi mo le Faamasinoga e mafai ai ona faatino lo outou finagalo. Ina te i ua le toe maua se avanoa, lea e saunoa le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, pe le i faia ni tatou upu taumavae. Ia, paga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pe le a tatou taape o i nisi mea, tatou te nonofo pea i le tatou atunuu, tatou te faafesagai pea, o a lava tafa o le soifuaga e faapena, o le agaga o au nei ma le faigamalo, ia taape ma le manuia, manuia outou faiva. Le taaloga o le a tatou tapena i ai, ia, mulimulitai le alofa o le Atua i faamoemoega o le a faapena ona tapena i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faamatafauloaina sa matou faamatalaga, na o le faafetai i lau Afioga, faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, faafetai foi i le la Itu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manuia laasaga o le tatou oo atu i ai, itiiti pe tele, o le a i ai faaaliga aloaia i poloaiga e tauala atu i le tatou Ao o le Malo e silafia ai le tatou auala e faatino ai le finagalo o le Palemene ua faaalia i lenei taeao. Ia, le tatou Kapeneta, mulimuli sa matou upu, faafetai mo le galuega. E moi o au o le Taitai, ae ou te molimau atu i tausaga e 40 na ou tautua ai i le tofi faipule, o le galuega faale-Malo e tauave e Minisita o le Kapeneta, le Minisita ma lana Matagaluega. E i ai faiva o le Taitai, a o le faagaoioiga o le Malo, o a outou afioga. Lagolagosua i ai, Ofisa Sili o Pulega, vaega eseese o lo o faatinoa le auaunaga a le Malo, faafetai tele i lo outou vasega i nei tausaga sa tatou galulue ai. Ia, faagata ai i i sa matou faamatalaga ma le faaaloalo. Ia manuia toe laasaga o lenei taeao. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Palemia ma lana Kapeneta, ia tainane foi le mamalu o le tatou Palemene. Ou te tulai atu lava ma le ava tele ae a le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupelupe, i le afio o le Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo, le afifio o Sui Tofia, ia faapea foi le tapuaiga i le Faamasinoga aemaise Samoa i ona tulaga faalupe, Aiga ma latou Tama, faapea foi Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le tapuaiga foi a tatou uso a Malo i Samoa i Sasae, ia, aua le afio o le Kovana ma le Kovana Lutena, mamalu i Maota e Lua Faitulafono, le Peresetene faapea foi le Taitaifono, Fofoga Fetalai, ia, paia faasino i le Faleagafulu ma le nofo a Maopu, ia faapea foi alii Faatui o le motu, tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele. O paia ia o Samoa aemaise le tapuaiga e ao uma i ai mea uma i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o latou faanonomanu aua le manuia o Samoa. O le taeao e ese le taeao lenei i le faafogafoga mai a Samoa. Ma ou te manatu foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le faamalo atu i lau Afioga i le taitaiina o le Fono lenei, le Palemia ma le Kapeneta i a latou galuega foi sa faatino, faapea foi ia tootoo o Samoa i totonu o le tatou Maota i lena itu toatele, ia ma lenei foi itu toaitiiti. E le faigofie le Nofoaiga lenei. Le Nofoaiga lenei na amata mai lava i le anoano o faafatiatamai. E tele ia vaega eseese sa tatou fetogiai ai i totonu o le Maota lenei. Ae o ia aga masani, e tasi lava le auga, ia manuia le tatou atunuu. I le faafogafoga mai a Samoa ma le tulai mai o le mamafa o le faitau eseese i le tatou pulega Malo, o lea tatou te i le lalolagi. Faamalo lava foi i le Palemia ma le Kapeneta i le latou foi taumafai, e le faigofie galuega. Sa matou i ina foi ma e tele faafitauli e feagai pea ma le tatou atunuu. E le faigofie foi le tatou alo atu i le lumanai, ona o le taimi lenei ua matua maoae lava fesuiaiga o le tatou soifuaga ae amatamea mai fafo o lo o afaina ai le tatou atunuu. E tele le galuega e tatau ona fai. O le a foi la se matau mai a le atunuu i le taeao lenei, e i ai lava Afioga a le Atua e limataitaiina ai i tatou. O le na te iloa le mea e tatau ona fai ae le faia, o le agasala lena i luma o le Silisili Ese. O le a foi la tulaga ua tatou taunuu i ai i le taeao lenei, e tasi lava le taiala, o le na te silafia le mea e tatau ona fai ae le faia, o le agasala lena i luma o le Silisili Ese. Ma e leai se isi o tatou e fia agasala, e tatou te mananao uma e saili le mea o lo o i ai le amiotonu. O a foi faaiuga faigata, tatou tuu i le Atua, o le Atua na te aumaia manatu e taiala i le tatou faigamalo aemaise o le tatou alofaiva atu i le faiga filifiliga a Samoa, o latou e faia le iuga i luga o le musumusuga lilo. O le Agaga Paia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se matou upu lea. Faamalo i le tapuaiga a Samoa, ia faamalo foi i le tapuaiga a o tatou aiga, e le faigofie. Ou te manatu o se Nofoaiga aupito sili ona faigata lenei i Nofoaiga uma na ou i ai, ma o lea ua 11 au Nofoaiga i totonu o le Maota lenei, toe o au lea e fai si umi o i totonu o le Maota lenei, i le matou faatasi ai ma tatou tama ua faiilagi le folauga, e ese le matagofie o le latou foi faatofalaiga. O se aoga na matou maua, o se aoga na matou maua ma taumafai e limataitaiina ai. O upu o le Maota lenei, e le milia faauu, e le milia faauu upu o le Maota lenei i le avatu ma le aumai o lagona e molimoli i le agaga fia tautua. O a foi ni faaletonu i aso ua tuanai, tatou faasee i nuu le aina, alo i luma le tatou faiva. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo atu foi i lou nofonofo mai na oe i ina. Matou e toatele, tele luitau e feagai ma lau Afioga. O a foi ni upu felafoai, ia tatou taufai fefaamagaloai. Ae lafo atu i le Tamaitai Palemia, o lea ua saunoa e i ai nai vaega e tatau ona fai, aua o le mea moni a amata atu le aso ua pau le Malo, ua leai se Malo, seiavagana se faaiuga e aumai e Le Ao o le Malo mo le malo faaauau e faaauau aua tapenaga e tatau ona fai mo le tatou alofaiva i le faiga palota. Ia manuia tele le tapuaiga a Samoa, manuia foi le tatou Maota nei, ia maua e tatou le fefaamagaloai. Soifua ma ia manuia. Malo saunoa. Ia, tulai mai le… Ioe, malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia maua so matou avanoa. Ia lelei, maua le avanoa. Ua tau lava ina matou fonofaapipii, o lea ua fetaui fola aua tuleiga ma saunoaga faaiu o lenei Paeaiga. O lea ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo, o lea foi ua saunoa le Taitai o le Itu Agai ma le Itu e Agaia le Malo. Ae ua ou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai e fai ma sui o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le toe na ma se laina le mataupu ua matou mau eseese ai i totonu o le Maota Fono. Faaifo le taulaumea ma lou fofoga, aua lele ua ae le faalelegafulu a tautai o le vasa ma tautai o le vao o Samoa ma lau faafofoga mai i lenei itula o le aso. Faapoi vagana paia o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa, Aiga na Tafaifa, tainane Aiga nai le Ita ma le Malama, na emo ai le malama i Saua ma tatou iloa le Atua o lea e faavae i ai le Malo. Faapai foi i le tatou motu i Tutuila ma Manua, o oe o le uso, tino o toto aano, aiga tatou. Samoa ma lau faafofoga mai i lenei aso, asuasu atu vai malu i puega. Faamalulu atu ma matou faamalie atu i le tulaga ua outou faafofoga i ai i le mea ua iu i ai le fonotaga a Samoa i lenei Paeaiga. E le o se mea lea na tatalo i ai le Atua ina ia tupu. Sa tatou tatalo i le Atua ia taunuu taunuuga o Lana filifiliga mo Samoa. O le a lea? O le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e omai e tauave le atunuu. Peitai, e ese o tatou manatu, na o le Atua e pule. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai atu i lau taitaiga, faafetai i lau faatoatoa ma lau fulifulilaau mamafa ma lou auauina o le fue lavelave o Samoa aua le faataunuuina o lenei Paeaiga. O tua atu o le sou ma lou loua e taoto ai le tai tafola e folau ai Samoa. E le ese le upu na fai atu ananafi, ese le taeao lenei. Afai ua va le fogavaa, tatou foi i le atunuu, tatou o ia Samoa o lo o i ai le pule na aumaia tatou. Afai ua le ogatasi futia ma le umele, foi i le atunuu, foi ia Samoa e aumai lana pule, filifili uma ai tatou tatou te saofafai i le Maota lenei, a o tatou o mulimuluvae ma auauna a le atunuu. E le faataua le atunuu i ni tupe ma ni tamaoaiga, ae fai le mea sao pei ona saunoa le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o mama na o le taeao lenei ma le aso. Tatou alo i luma, tatou o e fesili ia Samoa, o ai o tatou e toe filifili mai e tauave Samoa mo le lumanai, ona sagatonu lea o le tatou faatemokalasi lea tatou te lauliliu i ai. Upu faaiu, faamanuia le Atua i outou faiva alofilima. O le mea sa tatou lulu tatou te selesele lava i ai. Ae afai sa i ai se aoga mo le tautuaina o Samoa, viia le Alii i Lona alofa ma Lona agalelei. Faafetai faaiu lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Itu Agai, faafetai ua outou auai mai i le mea sa matou augani atu ai. Tasi le tou mea sao e le i uma le Paeaiga lenei. Faamanuia le Atua i le tapuaiga a Samoa o faafofoga mai, Samoa nei ma atunuu mamao, aemaise le tapuaiga mau a Samoa mai le Matasaua e oso ai le la seia paia Fili ma Puletuu, tatou feiloai i peau o le ea e faamalamalama atili atu ai le Tala o le Tupe lea e le i faataunuuina. Soifua ma ia manuia le aso. Ia, ua faamalo saunoa, ua faafetai foi malele i lau Afioga i le Sao Faapito, o le sa taitaiina le tatou faigamalo. Malo le malele ma saunoa faatupu, faatamalii. Ia o aga ia faatamalii ma aga ia faatupu o le atunuu. O le mea lea, malo faafetai mo le saunoaga. O le ala foi lea sa tapa ai e le Nofoa se saunoaga a lau Afioga, leaga o lea sa e tu i matagiolo, sa e taitaia le Palemene, o lea sa e taitaia le faigamalo a Samoa i lou taimi. O le mea lea faafetai, faafetai le lototele, malo foi le onosai, faafetai le faatoatoa. Ia o lea ua faafofoga Samoa, silafia foi lou finagalo, ia o le toamalie lava ma le toafilemu o le taua lea. O le mea lea faafetai mo le malega faafetai mo le saunoaga. Ia malo foi le lototele i a outou Afioga i Minisita ma le Kapeneta, ia tatou alo i luma, tatou faamoemoe pea i le Atua, o le Atua lava na te toe totofi i tatou aua lo tatou valaauina. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Tamaitai Palemia faapea foi lau Kapeneta, aua foi le tatou alo atu i nisi o fuafuaga. Faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia faamalo saunoa. O le agaga lava ia o lau saunoaga i tulaga mamalu i totonu o le Palemene, ia e te agaia le saunoaga a le Tamaitai Palemia. O le mea lea faafetai mo le saunoaga, faafetai foi faalototele, faafetai foi faalaeiau. Faafetai Laauli, ia ua avea lava oe ma sui o Aiga o Samoa e fai ma fofoga o lenei aso, aua foi le tulaga ua taunuu i ai le faamoemoe o le Palemene i lenei aso. Ia tatou tuu laia i le Atua. O le Atua lava ia e faavae ai Samoa, o le Atua foi na te aveesea tatou mai o tatou tiute nei, o le Atua foi na te toe faafoi mai tatou i Lona finagalo. O le mea lea, tatou tuu mea uma i le Atua. Ia, o lea ua... O totonu lava ia o le tatou Faavae o lo o i ai aiaiga e tatau ona faatino. Ia, ae o le a faagasolo pea le tatou folauga mo lenei taimi ona e le mafai foi ona tuua, umia le tatou atunuu e le o i ai se faigamalo. O le mea lea o le a taatia mai o le a vaavaai i ai aua le faagasologa o nisi foi fuafuaga mo le agai i luma o le tatou atunuu. O le mea lea faamalo faafetai. Lau tapuaiga Samoa, ia faamalo, faafetai tele i la outou tapuaiga. E avatu foi malu i puega, o le a foi se silasila i lenei aso ma le taunuuga o le Palemene, ia e faamoemoe atu, faamoemoe atu i lau tatalo ma lau faamagalo, ma lau tatalo foi mo le agai i luma o le atunuu aua le Fonousu Taitai o le atunuu aua se lumanai manuia. Faamanuia le Atua i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupelupeina. Lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau tapuaiga aemaise foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia ua faamalo tapuai, faafetai tatalo. Ia faapea foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ia faafetai tele mo la outou tatalo ma la outou tapuaiga, o lea ua iu le fonotaga a le Palemene i lenei aso, ae tatou faamoemoe aua lava le agai atu i le lumanai. O le mea lea, ia, ou te tapa lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai se i aumai se tatou tatalo e faaiu ai le tatou Fono. Paga lava lou alofa le Alii e i lenei Palemene ma Samoa. Sa matou ulufale mai ma lo matou le iloa lenei taaligoligoa. Sa taimatalii lava lenei Palemene i lenei taeao i lau afio, ma ua matou matauina ai o pule uma lava e mai lau afio le Alii. Matou faafetai atu ua maea la matou galuega. Faafetai i lenei aso sa tofa, sa matou ulufale mai le Alii e se i saili se filemu o lau Palemene aemaise o le tapuaiga a si o matou atunuu. Matou faafetai i le malosi i le tino ma le malosi i le mafaufau, faatonufolau ai o matou valaauina le Alii e. Matou faafetai i lou filemu, ua maua la matou tonu le Alii e, aua o lou finagalo lava e maua ai le filemu o i matou uma lava le Alii e. Faafetai sa matou fetogiai faasoi o tuaoi ona o le vaivai o i matou ma au auauna. Lea ua topule lau afio ia i matou ma faataatia le alafua o taitai o lou atunuu ina ia maua se filemu o Samoa, matou momoli le faafetai i lau afio. O matou tagata le auga lava matou te tutumamao ma lau afio le Alii e. Faamagalo lenei Palemene ma i matou o taitai le Alii e. Faamagalo lou atunuu atoa, e leai se isi o i matou e i ai se tonu ma le sao le Alii. Avea le togiola na saunia e lou Alo pele, faamagaloina ai i matou taitoatasi. Matou manatua le tapuaiga a taitai o lo matou atunuu, le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, o Sui o le Fono a Sui Tofia le Alii e ma o latou faletua, se tasi o Matagaluega e atoa i ai le Alii e, le Ofisa o Faamasinoga, aua le nofo lelei o lo matou atunuu. E le faagaloina le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o taputapuai mai le Alii aua faiva o lou Palemene, se i e faamanuia i ai le lautele o lo matou atunuu, le ulufafo ma le ulufale, faamanuia ia i latou ma le latou tapuaiga mamalu i lenei aso le Alii e. So o se Samoa i se tafa o lo o togi mai lana maa i le tamaoaiga, faatupu le tamaoaiga o lo matou atunuu, faamanuia ia i latou le Alii e. Ua maea le matou galuega, matou toe faatali lou finagalo e faaauauina ai po o a fuafuaga a lau Palemene, lalafo atu i lau afio, to se tali ma faataunuu. Aua o matou manaoga le Alii e, ua na o se foe e faaee i le tau, e tafea le auau pe a aunoa ma lau afio mo i matou. A o le manuia ma le filemu ua oe le Atua le Tama, tumau mai luga ia i matou uma ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ou te faasilasila atu ua tolopoina nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia i ai se aso.